Cɔal kɛ rɔɔdiɛn i̱ general i̱ ciɛ yɛn garɛ kɔn tekä Jubɛ. Ŋäc yɛn, ŋäc nɛy ɛ ɣöö kɔn cia buar cia kui̱, ŋäc nɛy ɛn ɛmɔ. Ɛ ɣöö moc yɛn i̱ dhɔran buar, ŋäc nɛy ɛ ɣöö thil mi kui̱ ɛ bather thi̱n. Ku la ɣöö mi cia ku cop ni kä ɣöö puɔ̱ny ɛ wee cieŋ te mɛ puɔ̱ny kä ɣöö kuɛ destroy ni dhɔran. For example, ɛn bä nɛy da̱rɛ bä kɛ puɔ̱ny na ɣɔt. Jɛn tɛ ruac mi guɔ, mi jaŋä kä ɣöö bä rɔɔdɛ nyɔk ruac kɛ kɛ mɛ. Tɛ ruac mi guɔ mi ca lat ɛ dho̱l mi tɔt mi tekä Europe, mi tekɛ Facebook la cual na kä Europe. Ma ji̱n dho̱l ma kuec ciötdu. Kɛ nhiam ruac mi gɔaa mi ci lat panɛ jɛn kuac la encourage yɛn dhɔl. Wuni nɛ mɛ future wun. Ruac mi gɔaa mi ci lat pan. Leny ni yɛn di̱t kɔn kua dhɔran kua la ŋa̱r ŋa̱r. Yɛn Facebook nan cɔal i̱ dhɔl, I mean, na kä Europe, mi kiri ruac i̱ ca lat kɛn mi kiri liŋ pan. Ruac mi gɔaa lɔ̱ŋ. Ca lat ɛ ɣöö nɛnɛ kɛ yɛn general i̱ Nuääri. Kuay lɛ nyuɔ̱ɔ̱r ɛ ja̱a̱ŋ. Ku ja̱a̱ŋ lɛ tey la VIP. Kuay lɛ nyuur nhiamdiɛn, kuay lɛ ruac i̱ yɛn bia wä rɛy Nuääri. Cu wur jiäŋä cuɛ cal. Kiɛ kuɛ, kiɛ kɛ. You see, jɛn gua̱a̱th te kɔn kɛ problem thi̱n kɛ thok ɛn ɛmɛ. Bi gaari ben ti a wee cal. Kɔn gaari kuëë mɛ, la gaari East diaal. Banɛ wee ca̱a̱dɛ ni. Ɛnɔ, whatever mɛ jɛn kulɛ gɔaa kä Nuäär nɔmɔ. So, cɛ cäät kulɛ lat ɛn ja̱ŋ kuëlɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱ gani. Yɛn, ɣän ya gatdä ya nä dhɔra kɔn ja̱a̱ŋ. Ala wä kuëk lɛ lecture. Ji̱n mɛ däk ɛmɛ. Dee dhɔl Nuääri ti nyi tiɛn di kɔn. But ɣän mëë ca gatdä ca nä. Ɛ wur jäŋ ɣän ɔ kuɛ wuni Nuääri lɛ ruac ɣä. Kuɛ lɛ moc cani. Ɣän cɛ wä ja̱a̱ŋ kɔ. Yɛn gatdä cäŋ ca nä. Palɛ yɛn ko̱r. Na ci ro̱o̱d yɛ näk. Ɛ wut jäŋ ɛnɔ. But kuɛ la wee yɛn nɛ kun nakɛ ni ti nakɛ dee ni ti lo̱kɛ ja̱a̱ŋ ti ci kɔn. Kɛn tɔ bikɛ wä luäŋ tɔ. Kɛ yɛn Nuääri wiakɛ kɛ wä bia dhɔl kɔn nakɛ na bia kɛ wä nä. Kä jiö na ɣän gatdä cɛ na nä cɛ wä dhɔra cɛ na wä jiö na rɔ ci näk. Kä yɛn ɛn. Why? Jɛ ruac bä kulɛ lat ɛn. Ku ɣän nɛy ti kɔn ci mi ca lat ɛ dho̱l ɛ tɔt ɛmɛ kä Europe. Ɛ wee kɛn. Cikɛ thil luɔt. Ɛ jɛn ta̱a̱ ca community dan ca reduce. Ca reduce kä wee dee wur dee ku ja̱a̱ŋ lɛ nyuuth nhiam ŋun diaal. Kuakɛ lɛ ruac kä kɛ general kɛɛl. Wiakɛ, wia naanɛkun. Kä i̱ ciö naan i̱ ci tuɔɔk dhɔrun mi kɛ kɔn. Ciɛ ɣän wut ɛ ruacɛ ku la wut jäŋ ɣän ɛ kuɛ ja̱ŋ kuɛ Nuäär ɛ kɔn lɛ jiö. Yɛn mëë cɛ tuɔɔk dhɔra ɛ ca gatdä ca nä, cua wä dhɔra cua na wä jiö. Yɛn na rɛ ci näk kɛ wee ca gatdä ca nä. Ku la wee yɛn gatkun näk kɛ na ɛn tämɛ wiakɛ biakɛ wä nä. Kɛ wee näk kɛ na kɛn. Why kɛ wee nɛy ti̱ti̱ ca dhɔran ca reduce from the powerful to the ground. A bi wut Nuäärä bɛ la nyuurä cɛ ti bɛ kuth nhiɛt inɛ. Kuɛ wur jäŋ lɛ liŋ. Ku wur jäŋ jɛ lɛ lecture. Kɛ min dee gɔaa kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɣän buar in di̱t yɛn ɛn min kulɛ ben kɛ ɣän raar mi go̱o̱rä wä message mɛ bi share kɛ jɛ. Buar in di̱t yɛn ɛn. Ŋäcnɛ ɛ wä yɛn gaarä kɔ ti kɔn. Ci yɛn ɛ dee ni. Tämɛ päl nɛy ni yɛ. 90% ŋa̱c jɛ ciɛ nɛy dee diaal ɛ ku nyuur nhiam inɛ. Kɛn diaal tha̱a̱ŋkiɛn liɛŋɛ jɛ gɔ̱a̱r yɛn Nuäär kɔn te raar kɛ kui̱ny kɔn nɛy dee tɔ kui̱ kɔn kɛ. Gak kɛɛl ɛ bus driver. Thilɛ muktäb mi la lar jɛ yɛ ti diaal kɔn dee ciɛ nɛy diaal ruk ɛ bieyni ciɛ dee ni. Ram kɛɛl ɛ bus driver. La gɛr ni bus wala gɛr ni bus kä Jubɛ. Kɛn dee cia ni nyuurä. Ciɛ dee. But tämɛ ca kɛ wä thol. Ca kɛ wä thol. Ji̱n mi ji̱ ram mi te kä Jubɛ ŋäc ruac mɛ latdä. Ŋäc yɛ wä nɛy tëë te nhiam tëë te kɛ thurni tëë ya thur lu ruac kɔŋ. Mi ni wä thi̱n bikɛ wä guic yɛ määth ɛŋa la bus driver rɛydiɛn. Kä cɛ rɔ bi ruëë general. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ ca kɛ jiök bia wä rɛy Nuäärä. Ram mi kɛl thilɛ ciöt kä Jubɛ. Ɛn kum mi cɔal i̱ SSOA. Tɛ mi̱el bia kui̱n ɛ yɛn Nuääri. Kumɛ cuɛr thuɔɔc ɛ kɔn nuŋ problem. Ku ɣä gaar kɔn diaal bi raan jiɛn kä America, bi raan jiɛn kä Europe, ram mi tekɛ problem, bi raan jiɛn kä Uganda, bi raan jiɛn ɛ cieŋ, bi jiɛn kä Bentiu, bi jiɛn kä Nathir, bi jiɛn rɛy Lɔɔkä, bi jiɛn kä Pangak, dɔ̱ŋ ci raan ni, dɔ̱ŋ ci ŋu lɛl, bi wä, bi rɔɔdu moc kɛ guɔ̱r. Bia wä i̱ kɛ kɔn ji̱ thua. Gat kɛl tɛn ɛ ciö ram dɔ̱diɛn ciɛ Lul Ruac Kɔŋ. Kuɛ Lul Ruac Kɔŋ ɛ mi nani cia nɛn cɛ wä ni kä wä general ɛ ciö däman. Ji̱n mi riɛ car bɛ, mi riɛ car bɛ dee la kɔn wä dee yɛ ba i̱ train bi la Arip, bi la Kila Arip, bi la leŋu inɔ, inɔ, inɔ ba i̱ ŋi̱i̱c kɛ doctrine. Kɛ doctrine duŋ dee yɛ bi kulɛ wä nɔ inɔ mäni wä ci cop ma ci cop kä general ɔ. Ɛ ci cop ni kä wä general. Ji̱ ram mɔ. Ciɛ liŋ wä dee wä leŋu. But kä ti̱n in gaari kɔn mɛ, for example, Lul Ruac Kɔŋ ya däman ya nä wala yɛ li̱w, I don't know. Cɛ guɔ̱r däman cɛ la̱th. Na cɔl rɔ general mi la doctrine duŋ dee yɛ. Derɛ ŋa̱c ɣöö liŋu. Bä tha̱a̱ŋ yɛn bä kɛ päl. Tëë wur kɛl mëë nɛn yɛ rɔ go̱r nɛ cualɛ ŋuën kɛt, cualɛ kuat kɛt wala yɔlɛ kuat tut wala yɔlɛ ŋu. I was so shocked. Cuɔl rɔɔdɛ ɛ yɛ dee. Ɛ general. Ɛ cɛ lar ni diɛ yɛ ni dhol lɔkä a wacɛ na jiö mi canɛ bo̱o̱r rɛy lɔkä. Video mɛ kanɛ kulɛ ni nɛn. Mi canɛ bo̱o̱r rɛy lɔkä ba kɔn dhɔl ɛ gar kɔn te rɛy lɔkä. Kiriɛ nɛn. Mi canɛ bo̱o̱r rɛy lɔkä ba kɔn dhɔl ɛ gar kɔn te rɛy lɔkä. But mi rɔɔdu thiec in cualɛ kuat wala yɔlɛ ŋuën kuɔt kuat tut wala yɔlɛ. Okay. Guic kɛ kɛ thur ni ti kɔn. Mi riɛl thiec ɛ jɛn ciötdu. Cɛ mi ci rɛy a duŋ Ruac Kɔŋ, Lul Ruac Kɔŋ cɛ lɛn ilat. Kɛ ɣöö ɣän nöŋ ti nhial kɛ ɣöö bia kulɛ ŋa̱c ɣöö dhɔran min dee jɛ. Kɔn Nuääri. Ɛ kɛn ti̱ti̱. Diɛ jɛ ramɛ nɛy diaal ɛ ciɛn in tekɛ nyuurɛ kɛ guɔ̱r nyin di̱t tëë kual ruac ɛ ja̱a̱ŋ ci ɣä dee ni. Kä jɛn ku dhɔran lɛ nään ɛmɛ walɛ. Tɛkɛ wurɛ dee wulɔ wä mi cual Kulaŋ. Kulaŋ Taarip diɛw jɛ wurɛ ma canä wurɛ bumbum. Cɛ li̱w wurɛ mɔ. Ram mi kɛɛl kä nɛy dee kɔn te nɛ̈nɛ la general i̱ ɛ ciötdɛ. Ɛn ɔmɔ ga̱r kualɛ mɛr guiy bɛ. Latdɛ ni wä mi can bi wä rɛy lɔkä walɛ kɔn ga̱r kɔn te rɛy lɔkä ba kɔn dhɔl. Kuɛ la dee kiɛ ɛ ɣa̱l kiɛ liŋ cär ni ɛ rɔ ɛ la kɛ Riek Ga̱a̱c Kok ɛ jiön a wur mɛ cɔal i̱ Bol Cuɔl Yakuac, Guut Nyanyin, Guut Nyanyin. Ala wä mëë dan ɣän wä mi cɔal i̱ Guut Nyanyin. Mëë ɣän gat mi tɔɔt ni la naŋ ŋa̱r ni la mɔn ni kɔn la ta̱lkɛ. Ɛn jɛɛn ba mɔn ba kɛ tääth la tut la ɣɔk. Bi tut ku yiëë bi raan bi gat ni tɔt bi jiö Guut Nyanyin min ɛ wi̱i̱ ɛ lɛl ni Guut Nyanyin. Mëë ci Riek Ga̱a̱c bi nɛn laar jɛ wur mi di̱t mi ci wut ɛ cor. I̱ Guut Nyanyin, Guut Nyanyin jiö cɔl Bol Cuɔl Yakuac. Mɔ ji̱n wut ɛ Guut Nyanyin mi ri luny ɛ kööbɛ. Bi rɔ kulɛ thiec ɛ Riek Ga̱a̱c Kok cɛ kulɛ ben ɛ 5 years old nɛy. But jɛn buar nan nöŋ ɛ kɔn ɛ community dan nɛmɛ. Kä jɛn cia nɛn kä general kɔn tëë cia nɛn ci nyuur nhiam nɛ kɛɛliw kɛ ji̱ ma cakɛ li rɛy dhɔran. Ɛ jɛn thilɛ kɛ values. Ci kɛn ŋäc ɛ ɣöö ɛ future community leŋu. Ram ɛ gɛr ni bäk ɛ Jubɛ ca kä wi̱c rɔ ja̱a̱ŋ. Ëë kɛ ɣöö ba kulɛ wee kɛ Nuääri ti̱ti̱ ji̱n ya bi moc kɛ guɔ̱r. Ram ɛ jälɛ kɛ ciö nɛɛni ti kɔ̱kiɛn ya bi ca kulɛ bi car wanɛmɛ. Kɛ ɣöö kɛn ku ja̱ŋ ba wur cɔl i̱ Santino Dɛŋ Wol ba nɛn kɛ ɣöö i̱ ɛ general. A la lɛ ni kɛ biribiri ni i̱ kɛ ɣöö ca wä nɛn ca wä nyuuri kɛɛl kɛ gua̱a̱m mi te Santino Dɛŋ Wol thi̱n ŋa̱ckɛ ni ɣöö Kuoth ɛ kɛn. Kuoth thil mi ŋi̱c kɛnɛ. Mi kua dhɔran lɛ däk kɛ jɛ ga̱a̱r. Thilɛ kɛl mi ŋäc kɛnɛ ɣöö ɛmɛ ɛ ɣöö nyuur. Nhiam Santino Dɛŋ Wol kɛnɛ ja̱a̱ŋ ni kɔn ci wä nyuur kɛ guɔ̱r di̱t Kɛ ɣöö guɔ̱rɛ kɔn dɔ̱ŋ ci kɛn ɣän ɛ pi̱c. Now ca rɔ̱diɛn bi ji̱. Ci Kulaŋ Tarip kä kɔn Lɔw ŋäcnɛ yɛ. Yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ kui̱ yɛn ɛ. Ram mi ci li̱w ni wäl ram mi kɛɛl kä nɛy dee kɔn ɛ nyuur nyuur ɛ kɛ ciötdɛ. Ram kɛl ɛ bus driver ram kɛl ŋäc. Ŋa̱c kɛn ga̱r diaal ti kɔn. Tëë ti nyuur kɛn diaal tëë kuaar ruac ɛ ja̱a̱ŋ tëë cuak rɔ̱diɛn general. Mi lat ɛ yɛ bɔrkiɛn in tämɛ. Kiɛ mi kuɔl ɛ jakä ɣöö kuɔl ɛ tëë ŋua̱nan guäär ɣöö bä nɛy da̱a̱r rɛw ti bäkɛ yuuth. Kɛ lur ruac kɔŋ kɛɛl bia kulɛ ŋa̱c ɣöö mi nööth ɣɔr an ɛ lo̱ŋ ɛ gɛ̈rɛ. Ɛn ɛ ɣän philosopher by training. Cä wä duel gɔ̱rä philosophy, duel gɔ̱rä cäri. Riet ɛ naŋ thi̱n mëë wa Lɔw mëë wakɛ päl kɛ jɛ. Kɛ ɣän cä wä duel gɔ̱rä ɣöö bä wä stand ni law. Ɛ jɛn ɛ wa ɣän na law kɛ ɣän na ɣöö ba na respect. Mëë cä wä guiy inɛ tɛkɛ riet kɛl kä rɔaadɛ. La lar jɛ ɣɔn yɛn i̱ ciɛŋ ɣɔn ɛmɛ. A ɣöö ji̱n tëëdu mi ka̱n ɛ ɣɔn. Tëëdu ji̱ raan mi ka̱n ɛ ɣɔn. Tëë mɔ ciɛ tëë. Mëë cä riet ɛmɔ nɛn riet mi ca lar ɛ philosophy ni wal wur Greek. Cɛ wee gari ɛŋu lot nɛmɛ kɛ jɛ mɛ. Cuɔ duel gɔr Lɔw cuɔ ɛ päl. Cuɔ move on kɛ duel gɔr mi cualɛ philosophy, duel gɔr cäri. Ɛ jɛn mi cäri kɛ nɛmɛ mi ci wee guiy kɛn gar diaal kɔn tëëdiɛn ɛ tämɛ ɛ nɛmɛ ɛ ɣɔn. Ca tëëdiɛn ca ɣɔn ɛ tëë. Now look what they are doing. Kä jɛn ɛ ya lar Nuäär ni wal ji̱n mɛ lar yɛ ram mi gɔaa ram mɔ ram mi gɔaa a ciek mɔ ciek mi wur pa̱ny wut mɔ wut mi wur pa̱ny ba jiɔ ji̱n mɛ lar yɛ wur pa̱ny. Cia mi Michael cia mi te guɔ̱m ni bɔ na thi̱n ɛ biɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö ram mɔ ram mi gɔaa. Nɛ mɛ test kä life. Gar kɔn diaal kɔn ci tëë cɛ kä ɣɔn. Na ca tëë ya pel kɛn mëë naŋ kä ɣöö bä gɔ̱r philosophy. Tëë mɛ la ɣɔn ɛ ji̱. Ɛ jɛn bikɛ nɛn bi tha̱a̱ŋ ni la wäkɛ ciön nɛn kɔ̱kiɛn yɛ lur ruac kɔŋ ciö däman. Wur ɛmɛ Kulaŋ Tarip ram kɛl kä general diaal yɛ kɔn ɛ nyuur ram ɛ ciötdɛ. Ram kɛl ɛ bus driver ram kɛl yɛ wä jɛn ɛ ɣän general kä SSOA ɛ kɛn diaal kɔn ɛ ci nɛn ci nyuur ca nyuɔ̱ɔ̱r ɛ jiaŋ. Ti̱ti̱ kɛ yɛn general Nuääri. Nuäär kui̱ ŋuak ci ri yɛ. Na bia dhɔ Nuäärä. Bia dhɔ Nuäärä bia destroy. Kuɔn Nuäär ŋäc cakɔ bi ŋäc ɣöö gula ram mi kui̱ ŋuak kɛ ɣöö ŋäc nɛ ɣöö yɛn diaal ti nyuur ti a moc kɛ guɔ̱r ti ɣä. Kɛ yɛn ti kui̱ ŋuak. Aha, na ɛ jɛn ta̱a̱ Nuäärä. No. Can you imagine? Ɛ jɛn ta̱a̱ nan ɛ guɛc kɛ kɔn nɔmɔ. Through their eyes. Guɛc kɛ kɔn kɛ guɛc nan ɛ guɛc kɛ kɛ ti diaal ɛ kɔn ɛ yan ɛn te nyuurä. Ko thilɛ kɛ muktäb kɛ Jubɛ. Bakɛ bi ruac ja̱a̱ŋ yɛn now. Ŋäcnɛ ni wä mëë dan ŋäcnɛ ni wä Nuäär ram bumbum ram ŋäc ŋuak ram ci kuäth nhɔk ram ci tënɛ. But now cakɔ gul bi ŋa̱c kɛ wä ɛ jɛn kulɛ nyuur kɛ yɛn ɛmɔ kɛ guɔ̱r ti pek. Guɔ̱r ca sɛt mɛt. But no. Kɛ nɛy ti ca tiam ni kɛ tëk. So kɔn ɣän bä continue kɛ nɛmɛ. Ci thaak dee yɛ thuɔ̱k. Message mɛ mi ciɛ ji̱ share. Ku la wä gat three. Ciɛ ji̱ ram ɛ ciɛ lar mi canɛ wä rɛy lɔkä ba kɔn dhɔl. Cakɔ cu ŋa̱c wä ciɛ ji̱n dee. Ni riet ɛmɔ thilɛ dee mi dee lar mi wee kän yan a wee canɛ na wä juɔc dɔɔr gat dee tiɛn ni kɔn ci mi ku jal dɔɔr kuakä ben ni duɔ̱p ni ɛ jepɛ. Ciɛ dee lar ɣöö i̱ jɛn ɛ dee wä la̱t ni jɛn ɛmɔ kuɛ ji̱n mi ɛ wi̱i̱ dee yɛ kulɛ wä dee yɛ kɛ wä di kuɛ bi gaŋ cap nɛy di can bikɛ gaŋ. Ci wä dee wä i̱ ɣän i̱ bä wä bä na dhɔl kiɛ bi na bi jiök i̱ jiök na ɛ Riek Gai Kok gun nya nyin gun nya nyin. No. Wi̱i̱ dee yɛ kɛ wä di kɛ wä bi wei bi ɛ bi protect. Wei yɛ ŋa kɛ cap. But yɛn kui̱ yɛn ɛ. And therefore tha̱a̱ŋkun tekɛ ciö naath tha̱a̱ŋkun kɛ bus driver ca bi nyuɔ̱ɔ̱r ja̱a̱ŋ ciɛ mi ruac gɔaa ca kulɛ lar ɛ dho̱l ɛmɔ kä Europe. Ci yɛn dhɔl ɛ jɛn kual a jiök yɛ yɛn nɛmɛ future dhɔaran tɛt tetdun. Cuarɛ dee ni rɔɔdun kɔr nɛni ti. Ti tekɛ buɔr diaal ɛ ti. Carɛ ni jɛ ɣöö future nuɔ̱ɔ̱rä bɛ tëëdi kɛ ɣöö nɛy ti thilɛ future mi ŋäc kɛnɛ. Imagine ram mi lä guɔ̱r di̱t kɔn kɛ ciöt ram mi dädiɛn. Ci mi kua̱r lu ruac kɔŋ la nɛɛn ruac nɛɛn. Ni ɛn guɔ̱r kɛ diaal jiäk kɛ Nairobi kɛ ciöt däman. Thilɛ dee mi yɛ mi wä thi̱n, thilɛ training mi yɛ wä thi̱n. Ni ɛ wä dee yɛ wä leŋu luɔt ɛ leŋu ni ɛ doctrine. Ni ɛ wä doctrine ca kui̱ni. But now jɛn la nɛn a gɔr ni a thur ni kɔn. You can imagine, you can know a ɣöö ramɛ ni ti kɔn la kuɛ pose ni yɛ ŋa̱c ɣöö ramɛ wi̱cdɛ mentally thilɛ mi te thi̱n yäŋ ni kɛl dee ɣöö liŋ kɛl liŋ yäŋ ni kɛl. Kä mi ɣöö jɛn ɛ kɛrɛw ɛ ti dee kɛn ɛ liŋ kɛn ɛ ɣöö jɛn cɛ wi̱cdɛ cɛ ŋo̱där cɛ wi̱cdɛ.